Kachishat khani katam sāda Sunday School kala kazinwui program khangachā atamli leipapamra. Ishi Phungyo Baptist Church wui vang ringphālāk kahai pao yarli thāda chitheimingai. Kaje Sir Lumi Kaping hi aruirui First Baptist Church Laramli Wyoming, USA li pastor sāda khaleina. Kala ashiwui American Baptist Churches of the Rocky Mountains hina ali ordain sāmikhavai khangarān sāda lei. Chieina ithum katonganala seihā eina katomida awui ministry vang kala awui ordination chiwui vang ithum seihā eina katomisa kaji hi pongngaiya. Phungyo Women Society wui shong eina hithāda chishatmikhavai hāngrāda lei kaji house li kaikhai athishurda, ajakum 2026 wui shingchai membership kala association chiwui ngarumsālaga miphurli lupā 500 ngashaiki kajina. Hiyāra rārā thakle hapta hina Phungyo Women Executive bingna ngashai rārā sāra. Chieina avungrābingnala hi iwui sharuk zanglāka kaji chi phaningmida, ngarānbing mihaisālu kaji hi saklāk eina hāngkahānna. Ukhrul Khunphun awungana lui shomasharki kaji hi akhamazing kashung May 11, 2026 hi Ukhrul Khunphun Hanglu shong eina kaomikharāna. Chieina akhamazing kashung hi ngarānmikhavai lui machangtākhavai yarli phaningung khangasakna. Ishi Phungyo Baptist Church wui Board of Trustee na mi kashok athishurda shi WhatsApp li rāngayangmitheina, kala tuishitta yaruilila chitheimingaiya kaji khala jiakha hi important sālāk kahai information na. Phungyo Baptist Church Cemetery hi ara apam ngazinhaoda ngalei shikachin kala maintain kasā hi azingli chithei kahai kathara system hi eina zatpāra. Khare sāda chikhurpam kapo saikora lupā 500 hi lupā maintenance fee sāda miranu. Kakhanena, Board of Trustee na chithei khami apam chimangli chikhur chi semmiranu. Kakathumli three tier chamber model hi space limit sāhaoda zatnā phok haira. Chieina engineer bingna horzat kahai specification chiwui athishurda semmiser lungra, kala kasem atamli cemetery caretaker bingli ngazanlaga semmiranu. Kamatili, chikhur kacham renovate or repair kasā saikora church li ngazanmiranu. Kaphangāli, chikhur alungli private eina thingrong kharing kala langkui marāsā marāvāpaimara. Katharukali, chikhurwui boundary mangacheikhavai khipānakha kongra masingmiranu. Kashinili, member saikorana mawon sāthui kahai awui kala leikashiya shimkhur kala kasotnaobingli khayākashi kachithei sāda cemetery tharzā eina haimisa. Khamang kazā kala naoshinao ngareokhavai apam thāda mashishitpaimara. Hi ishi Board of Trustee na saklāk eina arui kachizan atamli miphurli 500 khuira kaji chila house li khamayā khuikahaina, chi yaruili katuishita chi himina. Aja avangra rākada khalei saikora, aman kasaka avangra mangna, nathum saikorali Varena somida Happy Mother's Day kaji hi church eina hāngchiphunna. Kharinga chini rāpiyale. Avana ninglungkhangasak thāda, inala nathumli ninglungngasakra. Mathang 10th Kharam kachāng, ngathor khokharum Mother's Day zimiksho hili rāzangkahai saikorali ringphā salām sālei. Aja avawui sāran, avawui sharuk kala avawui mahut khuida khalei, khuikahai saikorali khayākashi eina ningshilāk haira da phongshokda lei. Katongli Happy Mother's Day da ina wish sāra. Sonmichang Likhamna program hi thanmida lei. Haophokla khel number 111, 111 sāra. Haophok seihā Khuirasosem Likhamna sāmira. Pastor wui atamwui thili Special prayer for mothers. Yao Khamchonwui Khuira saikora sāmira. Chieina, choir na thānda, yarui saikorana ningkada, KL number 111 hi sāngarumsa. ning eina haophok seihā sāsa. Ithum saikorawui Kasā Avā Varivara, ithumli khaksui kathar mida, ringthui zimiksho hili pheikar sāngasakluishitda arui ngathor nawui kathara khorumshimli thānrā khamiwui vang ningshi. Kala aja zimiksho ava mingko samphang kahai saikorawui zimiksho mayonda khalei atam hitharan ava kho saikorawui mirin napāngli vāsangmiluishitda lei. Ava saikorali kasā khamathā kala okapai mirin rumsangmiluishitlu. Kala arui Mother's Day wui ngathor program saikora mahaophokranglakha napāngli vāsangmiluishitda lei. Saikorawui vang sokhami atam ngasāngasakmilu da Jishuwui mingli seihā sāra. Amen. Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Ningshilāka, aja avawui zimiksho khamayon hili shimtingai rākahai hi, khiwui vang, ava hi yākha matai, important sāi kaji nathum avana chitheida khalei ho. Church tuiya ji. Ya. Ya kya ningyāng ne. Ya ava ningyāng ne, mi ma. Jo anaomayara, time seihā sāmi, seihā sāmi, ungshunglākra no jo. Aja ishi church wui program athishurda, chālāka, naongarā, Sunday school naongarābing vangla seihā sākhami zimiksho. Chieina, kāmilu jo ishi naongarābing chi, zatkā mamānlaga, arina announce la kasā kei. Somthui Rukui, Awondana matric pass mathālāk eina sākahai ko. Chieina, Varivarali ningshingaida, ningkashi otsak sāda chikatmi shimkhurna, awui vang seihā sāmi. Kala chonthang ngathorli seihā sāmi chi hāngki kaji arui mathingri kusha. Ishi Executive Secretary shi naongarā aram. Alāka eina pass sāhai, 12th grade ya. Awui vangla. Kala chiwui class tharāda khani, 12th grade, 10th grade pass sākahai saikorawui vang sāda ningshi eina seihā sāmi ko. O naongarābing hi, kasā da, athumli tuida khamang seihā sāmihaora. Chieina arui lairik katamnao vang ringmihaora. So kāmihaora. Chieina ishi church member, ithum theiserda Iringon eina April rāchānna, nili Varena somida, nirot kasā kachingli athei chungthei ngasakko. Aruila Nagaland li, mo ishi, iyan ki shok ngasaklo chi, shokta ya, ishi khangachān chi, pāngkhang da seihā sāmi chi. Nagaland wui Meluri District, Waheza, leila tum chi, chili cement factory anina ya, haophok haira. Chieina, Varivarali ningshida, aya cement chili kasem, cement bag 300, ishi William Pettigrew Memorial Hall semda lei hi. Thāda khungmi kahai ko, cement quality kali. Kha cement bag thingkhala mida da leida lei. Tungli ya. Thāda shimkhur vang seihā sāmira. Chieina, arui achonthang, tuku khananglāk eina ishi church li deacon Thotmipem, we are Thekmahe. Awui pamkali leikhala chi, samphang ko phākhui kahaina. Shimkhur phākhuipai program semda leiya, saikorali seihā sāli, kaphaning-milu. Vang seihā sāra. Seihā sākahai eina sharuk pimikahai saikorali Varena somiranu jo, shimkhur ningkashi chungkha hāngda lei ko, hāng, kahāng ngeru tina hāngmi ko. Khanang kazāda khaleibing, saikorawui vang ithum seihā sāra. Ishi members, ishi church, associate members bing, khanang kazāda khaleibing, saikorawui vang seihā sāmilaga ishi yurwui vangla ithum seihā sāmiya. Aram i kukhai chili, avā ngarāwui vang, ishi special prayer, seihā kasā, Tohom John men bing ringko. Chi kupngashida avā ngarā saikora ningkāmilo ishi youth, Pungro youth members bing ya, ithumli leikashiva zatsāda, gift rārako. Chithāda, maron maron atam mashimānmipaida. Nganāngai sā. Chi, chinaova hi chungkharei da kayākha, kayākha somihaira ithumli. Tangkhul katongwui, Tangkhul khul katongwui eina rāda lei. Ishi naoshinao kachungana, kachungana. Sokhami, sokhami kahak ko ithum saikora. Aja, aja hi, na i thāserki jiko. Ang china. Ithumwui mapam athumna kakhui jide. Jishuna sālāk eina kakhui naongarā ko. Chieina ithum saikorana athumli leishilāk eina nganao kasei, leishi Sunday School Children Director na hānglaga Sunday School otram ngachonmida khalei ojābing saikorawui vang seihā sāmisei. Khristawui leikashi. Chieina athumna Jishu chapkhavai, thānchapkhavai, tamchitheishapkhavai. Kala naongarābing hi thangthang reisangda, phasā manglā ning reisangda, kakashunga, Khristali mai kakhangasaka, yakhok lākhok amlu sākhavai, avā avāli ningyāng khangasaka, naongalāva naomayara amlu sākhavai ithum seihā sāmisei. Yo, Varewui kakhaning, ningkachāng, lesson mikahai saikora ungshunglu. Ara, ashina Bible pāchida yang. Cho. Aja nishina hobo ka. Seihā sā. Chi on sā. Ava thāngai malānga. Ava nawui khayāli avana ninglummi, ningshi hāngngaishon leishi. Khayāshi i wuklung ngachee pangshokli Vare somilu. Ishāvali Happy Mother's Day. Hānna pa ngeri jang. Songailai, ithum saikora wuklung eina ngarummiro. Ishi atungli leida khalei ishi deacon bing pāng khānglaga ithum seihā sāra jo, onshokda. Seihā sāsa. Reikhamataiya, sokhamiya Varivara, ithum somida, naokhavai, chinkhavai, tamchitheikhavai, kala athumli matailāk eina, Proho Jishu Khrista nawui nawui kharing kathara tui, nawui leishi khamashung, tamchitheikhavai, Sunday School Director, Children Director, kala ringlaga, Proho Sunday School ojābing saikorali Varivara nana kapangkhuilaga chipangkhami, Kala nana sāngasakngai, chishut khamiwui ot sāda khalei. Aja, Varivarana somilu. Naongarābing hili, khamashung khangao eina mathei khavai, nawui manglāwui pangshap chi nana ungsangmilu, kazingraowui kathem khamei awor chi nana ungsangmilu, somilu. Kala naongarābing hili nganaoda khalei ava avā saikora, kharar naobing saikora chili Varivarana somilu. Naongarābing hili Varivarana nana raksangmi kahai lungli, Proho, nana sāngasakngai vāngasakngai saikora chi athumna thangthangda sāshap kahai. Varivara, ngachonmilu, somilu, thangthangda sāshap kahai. Proho, Khrista thāmeida, kala sāngasakmilu, kasāla sāngasakmilu, kathem thangkhamei ungsangmilu, Proho, rarkada yāmphok lākhaowa sāda, okpailāk eina Khristawui vang otram sāda, okpaikhangasakmilu, sāvaimilu, Varivara nali ningshida, masotmida, Proho ithum saikora akhon akha eina Khristawui ming singda, naongarā ithumwui makali horsangmi kahaiya Sunday school wui naongarābing aman kasaka Naongarābing hili Varivara nana somida athum thangthang Jishu thāda rarkakā reikasanga naongarā, mayarnao shanao avāva ngasāngasakmilu. Ava avāli maikā khangasaka, Proho Jishuwui ming tekmatei khangasaka naongarā avāva ngasāngasakmilu. Phasā phālāk eina, kanglāk eina, Proho manglā reisangda, ning kathem thangkhameila mataisangda, yarkhok lākhok avāva sāda, Proho nana shichinmilu, nawui sāvaimilu. Okkapaiya naongarā avāva ngasāngasakmilāklu. Kasomilu, athumli nganaomida khaleiya ava avā, awo ayi, shimkhur khararnaobing saikoralila Varivara nana somilu, ngachonmilāklu. Saikorali Varivara nana sāvaimilāklu, nana shichinmilāklu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya, kharinga Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Cho. Nathumli ningshinai ko. Mathālāk eina laa semnaora pāmi, Bible la pāmi, Bible verse la jang. Ningshinai. Ojābinglila ningshinai ko. Naoshinao hiyākha thānda lei kapai maningla hili chungmei ji ko. VBS, Vacation Bible School la June li sāra ko. Ishi ojābing ayāwui eina haophokda orientation class khuiphok haira. Nathum saikorana seihāla sāmilu, kala kakatom milāklu. Naoshinaora chungmeida kachi horāmilu kaji ishi church wui shong eina kala Sunday school department wui shong einala ina pongaina. Ina athang hāngkahai lairik tamlaga Varivarana somida athei mathei khangasakbing vang ningkashen seihā sāmira. Kala chiwui thili Iringkon eina Achan Ramung, ishi shimkhurli Varivarāwui sokhami pomira ithum. Chieina, chiwui thili, ramkui eina Chonreiphiwui naomayara, Hekmahekli mathālāk eina shimkhurna vākhui khavai ngarānda khalei chiwui vang ithumla seihā sāmisa. Varivarā ningshisa. Khikha sākazum leila samphang kahai chiwui vang yang. Khanang kazāda khalei church members bing vangla ithum seihā sāmira. Hili kakhanang kakazā phunglaga rākakā kachungkha leira kala YouTube live stream lila khayang kachungkha zangsāra chang. Varivarāna somida kakhanang kakazā raimiranu. Kala ithumna ngaphangda khalei yurwui situation, arui shokda khalei saikora katheina, Varivarāwui ngākkhami kankhami chi ithumwui tungli leimiching khavai chiwui vangla ithum seihā sāmira. Hili akha hānghaoga, ara aya eina haophok kahaina. Ngazin pung 7 tākhareoda, thang kachida, yurwui mashun rai hi mayuikhuiranglaga eina tangda, Varivarāwui chingri kahai china mafurormiraranglaga eina tangda ithum seihā sāvā kaji kho. Thang kachida pung 7 ngazin. Chieina church lila rākāmiro. Yang, shongfali shimli ot sāzat sārapai, kharam zat sārapai, pung 7 tākha khangasāmilu. Laga minute 10, 15 rā, ichichāwui khalei atam, chiwui athishurda seihā sāmiro. Ithum theiserda khaleina, chiwui vang seihā sāmiro kaji yang. Chi pongai kho cho. Ithum kui mashun zangda seihā sāsa, wuklung eina ili khangarummilu. Sokhamiya, reikhamataiya, mikumo ithumwui mirin singkhamiya Avā Varivarā. Aja ngathor avawui zimiksho khamayon eina ngasoda Varivarā, ithum nali ningkashi la mida lei. Kala nana sokhamiwui vang Proho nali ningkashi masot khami eina ngasoda lei, ithumna ngaphangda khalei apong ngateiteidawui vangla Varivarā nali ngakaoda seihā kasāna. Proho, sonthui ragui kala mathing rik vāshā anili ngasoda class 10 kala class 12 ajakumwui porikha kathāli naongarā kachungkhali Varivarā nana somida mathālāk eina phāsākhangasak chiwui vang ningshi. Shimkhur avā avā khararnaosan na seihā sākhami, katomkhamiwui atheilāka. Ningshiko, athum avavana aruila tamvākada khalei mangāshong Proho nana so wishongzāli kaji ithumwui shimkhurnala ningshida, nali ningshida azak eina Proho chitheimida, nawui ningyāng khaung masānalākla mataimida, shimkhur tungli chithāda. Yana ngasoda Varivarā, ishiwui church member Iringon eina Achan Ramu ani preigahar anili Varivarā nana apong kachungkha eina somi. Aniwui ot kasā khavā kachivali Varivarā nana athei mathei ngasakta, nawui sokhami shānkhuida mi kachungkhalila anina ngachonmihaida leiko. Kala ishi church lila apong kachungkha eina ngachonmihaida lei, chiwui vang ningshi. Nana somida hakkhameiya project khuikāda, nana khamong shomida, Yukon Cement Factory, Nagaland government na semkā kahai chili, ili yangsangmi khavai, Weheza, Malori District, Nagaland li, Proho, haophok kahai project chiwui vang Varivarā nali ningshida masotmiya. na somida, mapung phālāk eina, Proho, ot shoklāk eina, mangā vālāk eina, ot sāvākhavai, nawui sokhami tāshungmilu. Chili manage sāda khaleiya, ot sāda khaleiya miphu kachiwui tungli Varivarā nana somilu, akap akai, kashoi katekwui einala Varivarā nana makārmilu, kala accident kashok saikora maleikhavai, kala kashap kakhano saikorawui einala Varivarā nana makārmilu. Mi kachiva chili ningkhayang kakhok kasāda, nawui manglāna, nawui kazingraona kuimareida, mayonmida, tācham tāram tāphi eina, ot mangā vālāk eina, ot sāngaruma, Proho, apam ngasāngasakmilu. Makaphā makhayā chipeewui sheikakhut mareimara saikorawui einala makārmilu. Ani kala aniwui naomayara naongalāvawui tunglila Varivarā nana somida, shimkhur hili nana ringmikahai, ratsangmikahai saikora ungshung vāshung ngasakmilu, kasomilu Varivarā. Kala hen ngasoda Varivarā nali ningshida masotmi. Hapta akha, Proho, shimkhur ithumwui deacon, Thotmi Pem Shipreikhar, naongalāva Chonreiphi, kala gahara Ramkui. Proho, nao kachili vāokhala da phākhok kahai, phaningkhok kahai, wukkhanang, malung kharing kachungkha phunglaga rākahaina. Seihā sāmamānda shimkhur ngasotnao, shimshang, khongnai luisai zanglaga, atam kachungkha horsanglaga kaphā, kathāni khala da leikasā, ara pao samphangngaira. Hekmahek mathālāk eina, khikha kala kashi mashoklākla leidalei kaji pao. Shimkhurna tācham tāram eina, khikha hapkakhano maleilākla, Proho, nao chili vākhuishap khavai, vākhui khavai, nawui sokhami tāshungmilu. Nawui pāngthei kharei china tharzatmilu, thanzatmilu, vākhuikida khalei shimkhur miphu kachiwui tungli khikhana mahapkhanoluilākranu. Ngahānkākhami chiwui vang ningshi Varivarā nali. Saikorana nali ngakaoda seihā kasā ngahānkākhami ningshiko Varivarā. Hen ngasoda Varivarā, arui atam puitharan, phasāli kachot kachāng kayākha leisālala, Proho Jishu Khristali i khorumra da, avawui zimiksholi i khorumra da rāzangkahaiya saikorali, nawui ningyāng khaungwui sokhami tāshungmida, Proho Jishu nawui kharai pāng china sāzamida kharai samphang ngasakmilu. Phasāli kachot khangashei leisālala, YouTube live stream li yangda khalei saikoralila Varivarā nana somilu. Hospital li ngahāzatda khalei ithumwui leikashiya deacon, a person wui tungli Varivarā, surgery tācham tāram eina sākhui khangasakwui vang ningshi, aruila raichao machilangai, ngahāvā fure, thaklāk eina Varivarā nana raingasakmilu. Pangshap ngarumsangmilu, phasā manglā ningwui pangshap china ngarumsangmilu. Athāda, Proho, kakazā leida khalei associate members sānu, members sānu, apam ngatei ngateida shimli, hospital li ngahāzatda khalei mi kachivali, ngahāda khalei kachivali Varivarā nana kasomilu. Khanong khareiya Proho Jishu, nawui pāngli masākashap maleimana. Raimilu. Nawui ming tekmatei khavai kasomilu. Ngahāmida khaleiya doctor bing, nurse bingwui tunglila somilu Varivarā. Kazingramwui pangshap chi ngarumsangmilu. Sheba sāmida khaleiya naongarā, preivangarā, gaharangarā, shimkhur kachivalila Varivarā nana somida, phasā manglāwui pangshap chi ngarumsangmida, sāmingai reoreo sheba sāmishap khavai Proho kasomilu da nali ngakaoda seihā kasāna. Hina ngasoda Varivarā, nawui manglāna kasatmida, Tangkhul Baptist Churches Association na hithāda sākaphāra da ithumna ngaphangda khalei, aruihon makhamathā atam yurli chipatda, Proho, makhayāshilākla rāsāda khalei saikora hiwui vang, nana kapangkhui kahai iyur, Naga yur, Tangkhul Naga yur, Nagawui ngalei ngākkhui khavai mashun makhui chi, Proho, ngāk khavai da mashun rai sāda khalei atam hili, ngazin kachida pung 7 katā tharan, church kachivana kanda shaolaga, Proho, ichichāwui pamli, kala nawui kathara shimli zanglaga ithum seihā sāngarumki kaji program saikora hi, Varivarā nawui ningkachānga sokhamiya program sāngasakmilākra kaji ithum shitsangchaowa. Na ningyānglākra Varivarā. Ithum saikora hi nana mashun rai hi mayuimirangra kha eina tangda, kala nawui chingri kahai chi, Khristawui chingri kahai china ithum saikorawui wuklungli mamungmiranglā kha eina tangda, nawui chingri kahai china mafurormiranglā kha eina tangda ithum seihā sāvāra kho Varivarā. Ithum luichumnao kachiva hi saklāk eina khuingasakmilu. Khristali zangkahai mayākahai khararnao san ithum saikorali hi saklāk eina khuilaga ithum mayonvāshap khavai ngachonmilu. Achiwui atam hili, Chorokha, Namli, Wangli, Aroho, Sinakeithei, Thoyee, Shirkaphung, Litan, Leingangching, kala khangateitei apam, kha luichumnaobing kachot kachāng phunghaira kho, ningrāk haira kho Varivarā, ngareikhok eina leidalei kho, khalumashanmilu. Proho nana kankhuimilu. Shim sitamihaoda, ot rāngaponkhuimihaoda, Proho mirinli kasak kaphangda khalei, vātda khalei, mung kashung mavākashung phasāwui darkar kasā, Proho manglā ningwui darkar kasā saikora Varivarā, nana mavātngasakmilu. Kala ithum saikora nganingkālaga, hi ithum saikorana phungda khaleina kajiwui ningai eina, ningphum eina ithum saikora Khristawui mai yangda phungrum khavai ngachonmilu. Phungda khaleiya saikorali phungshap khavaiwui pangshap chi ngarumsangmilu, kasomilu. Yurwui kathāna, kashura, luichumnao kachiva, ithum okathuiwui sāshap pangshap chili maningshaila, kha khayuiya kharinga Proho Jishu Khristali yangkālaga, awui sāshap pangshap chili chihamlaga ithum mashun rai hi yuikhui khavai kasomilu. Khamashung khangarong eina Varivarā ithum shurkei, thānkhami, ngakuikhami, chitheikhami, chizukhami chili ithum yada shurshap khavai, nganāshap khavai ngachonmilu da, saikora hi Proho nali ningkashi masot khami eina ngasoda ithumli kharinga huikhamiya, ithumwui huikhamiya, kharinga, khayuiya, chingri kahai wungnao Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Bible akha pāke. Ruth chapter 2 wui verse 12 chi pāke. Ruth chapter 2 verse 12. Hithāda kapida lei. Nana sākahai chiwui vang Prohona nali runmiranu, kala nana ngayinkhuikida angachāngli yamkasanga Israelwui Vare Prohona sāman peichaoda miranu. Ithum saikorawui vang sokhami sāranu, mataikhamei sokhami chi avangarāli tāshungmikhavai kaji hi hāngchiphunngaiya. Seihā sākhavai sāsa. Chieina ava mingpho samphangkahai saikorana kachiwui khalei pam chieina khayākashi eina khanganingkāmiranu. Ina seihā sāda leilaga, ava ngarā nathum khalattanala, nathumwui pokngai chi pokhuikhavai sāmilu. Kala ina hina akhon shokda seihā sāya jimang mada, pamda khalei ithumbingnala, nana khiwui vang pomingai khala kaji chi ithum ngarumda sāmi kashapa Varivara chili pomikhavai sāsa. Ina seihā sālaga sāchangkahai chili amen mazangluila, ishiwui laa thanmida khalei choir bingna laa sāvālaga athumna amen chi vāsangmihaora. Athumna laa sāchangkahai chili nathum mapammila nganingmi sālu, honda nathumli leikashiwui azak kachithei pāngnan chi chili sāuki kajina. Kasāngda nathum nganingsārala, aja chang kakhangmilu. Kala nganingsānaowa kaji eina, nali leishilāk eina ngaranmida khalei pāngnan chi makhuila pamzanghaowa kaji makasāmilu kaji hi saklāk eina hāngchiphun sāna. Seihā sāusa. Theiser kaji Vare sāhaoda, nali kapo maningla ithum maringpai phalungmara kaji chi na theihaoda, polu mira da rida nana ngashitmikahai chiwui vang, ithum maishālāk eina, ning nganungkhun eina, ithumwui kakahao saikora khuiphungda Proho nawuili kharāna. Nawui sākashap chiwui vang ithumli ngaranmida mavātkhangasakna. Mi chi amang kapam maphāthura kaji hi Varivara nava phāmeikap kaji phaningkhamiya Varivara sāhaoda, shanao chi nana semkhamina. Kaphā chili phākhamei ngarumsangda phālāk eina okthuivāngasakhaowa. Nawui tuili ngashitmikahai ima Tangkhullila mashākhaila ungshungmida, kuirang kasā atam eina thuilaga Pukleirana, ava ngalāna, yolabingna nganingkālaga ashee eina tangda matāngasakla ringkasā ngashan chiwui vang nali ningshida malammana. Avana ashee matāngasakla mirin phāri khami chiwui khayākakā china maram sālaga ava ngarāwui pam chikāhailaga avawui pamli pamshāra. Avawui pamkhongli pammakha moksā shokda chiyākha khayākada okthui kasā shanaobing, avabing chiwui mirin ayā ngashanung yanglaga chithāda ringkasā chiwui vang ningshiya. Aja kaho atam hilila ava ngarāwui shimkhurwui vang ngalang kazār, chikat khami, society wui vang, church wui vang kashivam makhalei, khalei saikora khuishok khangai, ngathor church kākhangai, ngashun Sunday school kākhangai, ngazin nawui church li chanrā khangai, saikora hi yanglaga hāngkhavai maleimana, ningshilāka. Ayā hithāda ringsāya, aja hithāda ringda lei kaji chitheilaga mathākhangai mathāda, horkhangai horda khalei chiwui vang Varivara kachungkha athumwui mirin eina ithumli tamkhami chiwui vang ningshiya. Aja kaho shanaobingwui zimiksho, ava ngarāwui zimiksho khuirāmida khalei atam hitharan, ithumwui kashap maningla, kha Proho nali yangkāda lumashanmilu da kapo chi manga eina nganingda khalei athum kachivali, kala apam apai ngateida leida khaleiya shanao kachivali, athumwui zimiksholi nali chankharā atam hitharan, khalei pam chili nana khanamzimida nana sāmathā khuimiluishitlu kaji hi sāmi kashapa Proho, nali yangkakāna, nali chānkharāna, naming tekmateiranu. Shanaobingwui zimiksho khamayon, avangarāwui zimiksho khamayon eina samphang kahaiya sāman okathui mik eina kathei chili langmeikharda, nana sāmathā khami, nali samphang kakhui chongkhamei hi athumwui vang sāranu kaji hi namingli seihā kasāna. Khamathā phāzatda khalei, kharomda khalei chi Proho nana thei. Ngalāngman aremma mangasāranu, khalei pam chili nana thanvāmida vāsingkhuiranu, kala khamathā chi samkaphang eina chirchomri haowada phasā, manglā, ning wuklung khamathā mavātranu. Na khipākhala da nawui eina mangaruithuiranu. Okathui sāhaoda vātang haida da ning kakatat mirin samphangpaishina. Imang kahaila da marei kahaiya mirin ringhaoda phaningsang khavai makhalei atamla rāshungpaishina. Kha nali samphangkhui haowada nana ngayur zatda lei kajiwui alungli, iwui khavāka a maleimada, a leisāni kaje, imang maningsāni kaje, kachikathā ning kakatat maleilāk khavai. Aya, aja nana ngayurrāmi kahai thāda, nana ngayurmi khavai poda khalei atam hitharan, pangshap hei chipam mida ning ngarumranu, ning nganungranu, vātang kahai mathāla, kha Proho nali yangkā haowada phaningsang kathei, machuksang kathei, kala kharitna shikhren atam chitharan tangkahai maningla, khangkhuimikida khaleiya na leiya da, nali chānrā kashapa pangshap Prohona sangmilu, naming tekmateivairanu. Aya, aja lumashanmi kahai thāda, makacheila leisākida khaleiya Proho leiya da pomi kahai saikora ungshungmida, aja avangarāna nganingda shimkhur, church, yur ngatangkhui kahai hithāda ngachānmeiranu, akhamala athumwui mirin eina khamathā chi ithumli theingasakmiluishitlu, naming tekmateivairanu. Okathui. Hello. Okathuiwui zingham, zingrot ngākkhavai ningshi azak sāda mihaina. Kha okathuili ithumna azak eina makatheiya, chili ngarukshap khavai seihāli, aja seihā kasāli, Vareli na athum aja okhuilākra da ithum shitkasangna. Arui pāngran hi mida leilaga special number khani leiya. Khareli Phungyo Baptist, sorry, Phungyo Baptist Youth Society Worship Team, kakhaneli Alice Preschool and Kindergarten. Hina khangarān sāmi mamānhaolu, laga gift chi kuphai chili, atam khuimi mana, mamān haosei. Shita everyone is like, Varena somida, okabaya, rin sānao jila, kuna bini ngai. Ishi nasani hi, iwa ko ji, nam ji. One, two, three. Happy Mother's Day. Dasha, Khung, Thangrata, Akha, Chisha, Makhata, Chānjam kapikasang phangāsa akha, tuita makatā shini, shimkhurwui pongli khamathāmang arana, kachāng kawui chān matam. Happy Mother's Day. Special number eina present sākahai group khanilila ningshire. Okay. Ithumwui aja paokaphā hi ithumwui yaohome Reverend Zakle Kapingna khuirāmire. Bible kapā hi Miss Manya Shaizana rāpāmire. Kala hanphut laa hi 10,000 Reasons BBC Choir na thānlaga sāmire. Chieina, Bible rāpākahai thili yarui saikorana nganingkāda 10,000 Reasons projector li kapmire. Tungyo Baptist Church Choir na thānda sāngarumse. Arui ngathorwui Bible text na Isaiah akhum 49, tuichā 15. Na mangda khalei naoli avavana malaishapla, awui naopamwui eina kashoka awui naomayarali malumashanmarala, athumna malaihaisālala iva nali mamalaimara. John akhum 3, tuizā 16. Khikhalajila Varena apuk apakrali leishina kahaiwui vang awui naoho naoto chi mi, chieina ali shitkasanga mi kachiva mashimān phalungmara, kha katang makhavai kharing samphanga. Hi Varewui kharing kathā tuina. Seihā sāsa. Varivara, nali ningshishihai. Avawui zimiksho hili Varivara nawui leikashi, nawui ningkatong, nawui sokhami saikora ithumli phaningung ngasaklaga khorumkhavai atam khami ningshinai. Varivara ithumwui wuklung ningpam saikora nana singmida, nawui manglāna kasat khamiwui lungli ithum khamashung eina manglā eina khorumga. Nawui kharing kathara tui chila nganākhuiga. Rātamchitheimilu. Khangazana ili nawui sāvaimilu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Laa eina sāmikahai ishiwui choir, Alice Preschool and Kindergarten wui katamnaobing, kala ishiwui worship team, ningshina ko. Nathumna thālāk eina sāmikahai chiwui vang, sharuk khuimikahai chiwui vang. Ishiwui gift chi mangarinukra. Mangarin sākha arumla hāngmira, ngarinmira ko. Yang chi thāda pongai china. Masamkaphangbing chi thāda rāhāngmila sāra, ila hāngpai, taorla ishi secretary la chang. Kahāngmira. Ava kahovawui zimiksho ithum kum kachida mayon. Aja kum hi kathā chila i ningyāng. Ngathor thakmeikharda church rākaphok kahaina. Yang, hallelujah kasā chot kahaina aja. Hallelujah. Ka hallelujah hi kakhalat leilāk kahaina aja. Avangarāli ngasunlaga ithum chikurumra. Hallelujah kaji tui hi. Yang. Hithāda avangarāli khayākashi, leikashi, church rākalaga chitheikhami ina kasā khayangakha, aja avāngarāla, naongarāla, mayarnaobing chungkha kāda. Chieina hithāda vālāksa. Yang, khanao Sunday li hithāda kāsa. Avāngarāwui atam rārādalei, yang. Chieina avāngarāwuila hithā khavai sālāksa. Avāngarāwuili kateo khavida jidai. Teomeikha, avawui zimiksho Mother's Day kathāda mayonphok, khipāwui eina haophok, ithum shāchinga kha ajala kateokha khayākashi sāda ithum thāda machuksa, shākhuisa. Arui thotchan athishurda Ann Reeves Jarvis kaji hi Anna Jarvis wui avana. Varivarali sheba sāngaiva, kakashunga Vareshi ava akhana ji. Anna Jarvis hi zingkum 12 eina leilakha, thangkha avana seihā kasā shāi jiko. Chieina awui seihā kasā chili, Ann Reeves Jarvis avana seihā kasā chili, Varivarali kapo, shāvali khayākashi, avangarābingli khayākashi, ningkashiwui zimiksho hi mayonkhavai Varivara khamong shomilu da seihā sāi jida. Chieina naongalāva Anna Jarvis hina shākhuilaga, ana haophok kajina. Avangarāwui aman kasak, avangarāwui leishikhami, khalattawui vang maphaningla, chikatmilaga gaharali naongarāli sheba kasā hi aman saknaida naongalāva hina mayonphok kajina, Anna Jarvis na. Ava hi ringlakha American Civil War wui atamli otla kachungkha sāi ji. Kachām khangainaobingli, kala kazik kachar, atongwui azingshongwui machā khangarok, yangshi khangarokwui lungli, Vareshi akha sāda ithum mashitra, mashimphungra, pheomingarokra kaji otla kachungkha sāi jo. Anna Jarvis ava hi. Tangalāva, naongalāva hina kachungkha avawui eina shikhui ji ko. Vareshi shanao akha sāda, ava akha sāda kathāda okthuira, ringra da. Chieina Anna Jarvis hi rarkahai chitharan, ana May 2nd Sunday, May 2nd Sunday, 1908 wui eina haophoklaga, ana awui ngasotnaobing, Sunday school class, otsak rumbing, khongnai luisaibingli ngahotlaga, avawui zimiksho hi mayonphok kajina. Chithāda rāmamanlaga 1914 li America, USA wui President, 28th President, President Woodrow Wilson na officially avawui zimiksho hi mayonra da tāhaowa. Chi. Chieina mayonphok kahaina officially United States, America li. Kha hili kateokha, thāda khangaro, chila or, thāda ithumna maphaning kharar chang, otshot shok kajina. Anna Jarvis hi ringkaphā ringphālāk, kha ali ning sākazā akhava, avawui zimiksho mayonphok kahaina mibing hi yāngaina leilon jida. Avali gift khamiwui. Yang. Chieina disappoint sāi, ning katat jo, kateokha ning maringphāmana. Avawui aman kasakpa chi, chipa chili ara pheisā sākhuira kajipa shong hi thuihaida. Leilon thuihaipa chi. Chieina ali 1930 li, 1930 wui avawui zimiksho khamayon thangon chi ali tukhui jiko. Ana yāngaina protest sāhaowa jida. Athumwui khamayon asak avā chi yanglaga, okathui shongmarna, chang, ningshailaga mayon chieina ali tukhui jo. Chithāda khararchan lei china, aruihon ithumwui atamlila chi shokda leida, chi shoka. Ithum hiva kava mihen ko ithum shonga. Kha ina hāngga. Achikum hi, 2026 Mother's Day, United States of America li mayongida khalei hi. Ara athum, ithumli naoda zathaoda akha mayonlu ko. Hili kathembingna project sāda khalei. America li avawui zimiksho Mother's Day khamayon hili pheisā kayākha tāra America hi, ngalei hi, da project sālaga athumna hāngngaida khalei, nathum Google li lei yanglu. Hāngngaida khalei chi $38 billion. $38 billion.